naibag nga aldaw tayo amin, itat nga aldaw, maragsakan kami kasi nakadanon tayon, iti may kasanga gasot nga aldaw, iti panagserbi akas mayor ni Apo James Bryan Q. Alcid, ket itat nga rod, madamdamain to numalem, iti oras ti alas 3, ket magigan tayo, iti first 100 days accomplishment report na ijay Centennial Arena. Iti manamnama nga mangyeg ket no ana dagiti nagapwanan na iti unos iti sangagasot nga aldaw. Iti apo ket makita yo iti nagbanagan iti inububrana ken digidi met in karkarina idi sakbay isu na nga nadutukan no adadanet lang development na wenno somehow adada na accomplish ni kadagijay maamuan yung amin ikat nga malen kadetoy insagana na report na. We tried our very best ako met ket di nga maayaban iti amin dagiti officials tayo, local officials tayo manipod iti probinsya ket naimbitaran ken nag-confirm damet nga umiagat indar ken syempre digiti city officials tayo digiti dua nga congressman tayo apo from 1st district and 2nd district ken syempre adadamet pay digiti dadto mga bisbisita tayo kas kuma kaditi consul iti China nag-confirm met isu na nga umay digiti kaming iti NGOs ken dagiti representatives ken leaders iti different sectors apo ni imbitaran damet kastamet kadagiti pagadalan kada kakadwa tayo nga mamati unay ni Apo Mayor nga amin dagitoy ket nagbalin nga very important wenno dakkel ti ambag na kadagiti i-report na itatta nga accomplishments na. Ita Centennial kasi iso ti makaakomodar kadagiti naimbitaran kasi bulk of DJ naimbitaran apo ket iti amin na barangay iti Lawag kayat ni Apo Mayor nga naipangpangruna dagiti barbarangay because isu da nga linpay met iti talaga nga nagbalin nga number 1 na katulungan na nga nangimplementar kadagiti programa nga inyuswat na kadagiti administrasyon na isu nga naimbitaran amin apo from punong barangay down to barangay Tanod ken DHW so 80 nga barangay apo manamnama nga every barangay ket complete iti set iti opisyales nga umay tumabuno. Isu nga kasi kadakkel ket Centennial is the most appropriate place tapno maakomodar na amin. We are expecting at least 4,000 apo nga umay. Because the barangay itself ket isuday talaga ti kadakkelan iti populasyonen. Ken syempre digiti bisbisita ken maragsakan ni Apo Mayor kasi kaslang adumet iti makita na nga excited nga mga yat kasi kadigiti panagimbitar mi ken panagpa-confirm ni ito may agatendar ket kaaduan kanya daket nag-confirm ken adada pay digiti nagpanayon nga Apo iti seats nga reserved iso nga iso tatati isagsaganaan ni tapno napyamet tati Centennial Arena ket talaga nga dakkel met iti maakomodar na iso nga we accommodated everybody who would want to come and watch it live. Ngem numampay kasta apo no hantay man makaumay makabuya tayo latta because it will be of course mabuya online iso na iti official pages ti city government ken iti personal page nga James Bryan Alcid. Tunong malim no comment lang.